Kondén lekad ci ngajak mémén ci jelemané pada dadi pragina. Bener. Mémén ci kaki mitrain pidan. Inget, ngajak kuren ci kaki begitu kedék. Ajan bu pecek jatang kuren kapul cek jelék. Cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Buah semangka. Bén makelo prémboné. Hah? Éngkélané. Sira niki. Sakit nasib. Gedé kéngkén adi-adi. BH jangé. Dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau. Ada dagang pecel lele. Wong cara mulah kuluk. Kandang-kandang luir cekaking awak. Widadi terbang layang. Wah, pecel lele. Apa nek adina nyamuk demam berdarah timpalin. Mun. Woi, nyén solar isine nih. Dung dung sahur, dung dung sahur. Aduh, di sini kosong, di sana kosong, beli embung misi Super Busa. Bukan saya berkata bohong, ring Sembung memang luar biasa. Hebat. Ija ngigel koné di Pura Dalem. Di Pura Dalem kalau ditegehe to, Mas, nih. Dalem Surya. Dalem itu artinya di bawah, Surya itu artinya di atas. Keseimbangan antara jasmani dan rohani itulah ada di Pura Dalem Surya yang luar biasa. Makanya nak gumi cara janiné liu gitu, mangkin niki nak Sekat ujan bales niki mangkin rata-rata pura di Denpasar sudah berubah menjadi pura dalem, dalam keadaan anyut nggih. Makanya liu bingung. Nih, jauh betarané di banget purané anyut gitu berpikir ban. Makanya nak nih konsep iraga bakti di Bali harus ingetang gitu. Iraga inget ngaé, Ida Betara inget melinggih. Kapan Tuhan itu datang? Pada saat kita memuja beliau, maka beliau akan hadir di pura itu. Apabila kita tidak memuja beliau, maka beliau akan menuju alam nirwana. Cara dini, bé tawang purané Pak Tukad di tegehé raga ngaé pura. Da ngaé pura di betén. Pang sing kancah. Yén bé beduur cara dini purané luung ada banjir mani Ida Betara bengong mabalih banjir gitu. Banjir sekarang gitu. Makanya nih konsep nak di Bali yang kadang-kadang lupa. Makanya inggih tiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul, lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, tapi tiang ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Kali baru ini rame pemedeké tangkil gitu. Wah, dija parkir deh, untung pecalangé marah. Maju, Pak, maju, maju. Gitu. Pemaju sana gitu. Wih, penuh lagi, Pak. Mundur malih, mundur, mundur. Nih maju apa mundur? Kedek, nah maju mundur kan bening. Makanya inget cara gana niki di Gianyar tiang ayah gitu masih. Iraga ngigel di Pura Dalem Gianyar, Pura Dalem sing tawang gitu. Mara liwat kota Gianyar, untung nepuk ibu-ibu nyuwun banten nganggon kamen. Iseng takonin, "Permisi, Bu, ring dija nika Pura Dalem Gianyar?" "Oh, Bapak jagi mrika," gitu. "Nggih, tiang jagi mrika, yén kénten tiang sareng siki magandéng," gitu. "Ya mriki naik gandéng." Peh, jalan bé 3 kilo, ya ké 3 kilo, jeg nyetop, Bu, Ibu. "Stop, Pak." "Adi stop, niki pun umah tiangé," gitu. "Man Pura Dalemé dija?" gitu. "Tuni sik tongos, Pak, menék to Pura Dalem," gitu. Kadén ojek online timpalé né gitu. Makanya nak ngendah cara janiné gitu, makanya iragané bé maagama, apa alih maagama gitu. Nah, karena ada telu kan, ada nih olahraga, olah rasa, olah batin. Olah rasa nih paling penting, cén madan olah rasa. Ngidang makumpul Ida Dané sareng mekija nih. Ngencah. Yén bé olah rasa ngidang iraga saling takonin, makanya uli di pertanyaan kena beban. Umur kuda ja matakon gitu. Yén ada umur 15 ketemu ngajak umur 15, petakonnya pasti seputar sekolah. Dija masuk kelas kuda jani, semester kuda, coba 15 tahun betul. Menék béndék umur 30 ketemu ngajak umur 30, pertanyaannya seputar keluarga. Dija nganten, kuda ngelah nak cerik, 30 tahun betul. Menék béndék umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaannya lén. Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik, 60 betul. Menék béndék umur 80 ketemu ngajak umur 80, pertanyaannya lén. Timpalé nyén gén nu idup? Kuda bé munggah daun bingin, 80 betul. Yén ada bén tegehan umur 90, bengong. Ci nyén gitu. 90 betul pikun bengenin. Makanya nak tu luung né iraga maagama, tetapi yang zaman cara janiné nak guminé bolak-balik udang bating. Apa ngorang gitu? Yén pidan nak mabanten jeg inget iraga kan kita nggih. Bapak jero nggih, dari yang mabanten pidan nak inget jaja uli, jaja gina, satuh gitu isin bantené. Yén jaja uli pang ulet ngalih gaé, yén jaja gina pang nawang geginan. Yén satuh pang bisa matuhang keneh. Tuh pidan. Yén dané jero mangku mamantra aluh tuh itu. Om puspam palam toyam gandam iti uktam kasama suamam gitu mantrané. Yén jani nak maturan bicara kurenan tiang jumah bé. Apa yén mabanten jani ke pura belén bantené. Betén misi Pocari Sweat. Duur Pocari Sweat misi jaja Oreo. Duur jaja Oreo misi Yakult. Canang Sari maganti pot bunga mangku. Né pedalem kak mangku bingung ngalih mantra ija, ngalih mantra Pocari Sweat né gitu. Terpaksa mantra sontengan, mantra sontengan kan kanggo nak mengerti Betara ajan. Inggih Mas Nugra Ratu Betara niki wénten tamu paduka Betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin gitu. Ampunang awaté Ratu Betara ngajeng banyak, tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar mangda Betara tan panas dalam. Si duur madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda Betara tan mencret. Begitu mantrané, ya suud gitu aja kerauhan. Tamu jag-jagan. Oh, jalé ke Munas Lugra Ratu Betara dados nembé tedun napi kirang niki. Aduh, idolas maturan yéh anget jep. Kemudian maturan yéh anget, né ada nak maturan Pop Mie Betara sing ngidang nyeduh. Makané kéto jamané jani, tapi siki tunas tiang Ratu Ida Dané sareng sami, Jaman kadi mangkiné sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu mamewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. To né alih jani. Aja né ngajak masih kakiné ija kadén lakuné tengah 12 pesu cara Calonarang. Ada nu ngencah. Apa nak sing titik malu? Pianak tengah ngencah né. Ai. Angklung, gamelan, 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 gamelan. Kowe bena sibak ilang. Ki, pang ada jajang orte. Nah, didiané répot. Ais. Igel, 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 igel. Hei, hei. Tinggal, Dik. Pakai dulu. Telah pesu tain bodoh. Sing bener ho au e, ho au e. Né tik-tik kapané paling ada. Oh, au e, oh, au e, oh, au e. Ambil langsung nempuk unduk. Kén kapar. Bentuk né bundar to apa to? Simbal. Apa to? Simbal. Oh, simbal. Kapar. Simbal to ané darang nasi to mana simbal adané. Apa to? Sambal. Tawah apa? Sing lemon. Bé mani ada kija. Sing ada kija. Mulih penatih nah. Kemudian. Klepot nu bunguté. Bungut. Aja. Om Swastiastu, semeton kaki sareng sami, pamekasnyané ring Sembung, Gusti Surya dané Jero Mangku, Sang Mraga Suci sané gumanti suciang kaki kénak sareng sami nggih. Déh, kantun wengi, kantos magadang. Té men sing kaulian rasa bakti kén linggih Ida Batara. Au. Mamunyi kangin makauh. Ida dané sareng sami peh alus munyiné nggih, kenang sariné mara tuliha to. Segitu. Sari apa? Aja né to. Lah, gua mamunyi nah. Nak pasemeton kaki nak luung san mai. Luung kéngkén. Ngomong sesari lek atié. Aja né to. Ratu né kéto sesari ajin kaki tai. Bener. Liu bedik kadén cina nelang pipis maodalan dini di Pura Dalem Surya. Betawang. Lek atié yén ngomong sesari. Aja né to. Karena kuang nggén ki. Bener. Yén ba benyah tunas. Yén baanga. Tunas. Yén sing baanga. Biasa lagi. Ah, ben mani ada kija. Ya, sing. Rekreasi yuk. Ya. Ke Ceko Maria. Magenep ada ditu. Oh. Badé, lembu, yang ada ditu. Jejak cang bongkingin. Aja. Jejak baong. Kéto nak matakon ka kremasi. Sing ada jelemané napat sesing ci gumi luung cara jani. Gedé yayasan jelemané kén cai. Meh. Kénkén jang kaki di gumi. Eh, lega seluk sing jelemané. Bener. Belanda teka mai ning lawan. Taén sing orta kala Cina peteng gumi beluung. Hoi. Eh, Jepang kudang Jepang babas kaki ulin pidan. Nengil. Kaki ngabas tuh. Eh, ngabas Jepang dah umah. Adi gitu. Ungkul-ungkul genteng. Ke Jepang jukut adané tuh. Ngabas Jepang. Ai jan awak pragina enti ngibi melah bo memunyi ngajak nak tua. Men sing ada jelema né napat sing ki ada dini. Lampu apa adané totonan jalan luung ulian né. Wéh. Kondén lekak tu ci ngajak mémén ci jelema né badadi pragina. Bener. Mémén ci kaki mitrin pidan. Mitra besagetan. Aja nih. Aja nih tuh. Bes, tuh ratu. Oke. Udah umurnya jani nih. 80. Wih, 80. Nu ngidang séhat kéné kénkén carané. Tuh ruwet-ruwet berpikir. Ah. Yén kaki sing taén berpikir ruwet-ruwet, ngurus pisaga sing taén. Bener. Nikmati hidup bagaikan air yang mengalir. Pola makan diatur. Pola makan diatur tuh. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa dong? Méja. Dampar, nah gitu doang mah. Kayu lah, karena doang masih uwuk bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Anéh. Yang berminyak? Spiritus. Lengis gas. Paliun nang arané belék-belék. Eh. Apa? Tain belék. Sing amah tuh. Sing ya kéto maksudné, yén belingsir tuh ada cara makanan, minuman, jamu nih gitu. Oh, jamu ada. Anéh. STMJ. Apa benang gitu? Susu, telur, madu, jahe. Eh. Oh, madu kéweh ngalih jani ki? Kacak apa? Madu kéweh ngalih. Pesuang banci kapah-kapah naé. Eh? Pelalin kiar. Kéweh ngalih madu jani. Apoték meli madu, makacak kan? Oh, di apoték meli. Eh, yang pang, yang ngalih madu né asli. Eh, nawang ki nyawan. Nawang. Ayo nyawan besik sih tuh ya. Terus? Sesep jit nih. Gincera bunguté. Sing ja kéto maksudné médang, cén madu palsu, cén madu asli gitu. Oh, yén médang madu asli jak palsu, eh. Au. Ini carané. Kénkén. Ini meli madu ka apoték sih tuh ya. Bener. Apa madu mulih. Nah. Celapang madu ke kulkas, eh. Terus? Pesuang madu ulih di kulkas, ulih dadi gula madu, eh. Au. Entungang. Adi gitu. Penyakit madu palsu do dare. Oh, yén madu asli? Yén madu asli cuma madu diwang sih tuh. Terus? Apa madu mulih? Bener. Ke jumah bes-bes bungut ci ngajak kuren ci, eh. Tuh asli madu tuh. Tuh nak memadu adané tuh ki. Tuh bo jeneng kuren ci né cara lesung mapangsak gitu tuh. Sedang Kénkén nih. Kaki sebilang inget, ngajak kuren ci kaki begitu kedék. Ajan bu pecek jeneng kuren kapul cek jelek. Mekilet buat ngomong jelek. Tebal. Telun tepuk kaki kuren ci miang ngajak dagang bubuh kacang ijo, eh. Ada bisa? Meli kacang ijo kan ke jemung nak amah. Wéh, lega aja. Wéh, penampan galung ni perlu sih ci meli lakar B biyen nih. Ada gitu? Cek bungut kuren ci belengkap tuh misi lakar komoh. Ketek eng pecek lakar peseng. Yén ulung bungut kuren ci belaseng tuh. Ada gitu? Karuan tebal deh ratu. Eh, jelék jeneng kuren cangé ke tongosé begaé luung. Ija kadang kaki magaé. Ya magaé. Di kantor gubernur, nyén manggil. Gubernur, bupati, camat, bebiasa tuh jalan-jalan nyén ngadén. Ngadén. Sopir pribadi. Apa tegaina? Mobil Jazz. Bungut tebal gitu ben pok. Nah, bekatos kéné jeneng. Somong ci ke semung ci kampanye marang ngelah kuren nang panggil nyi manggil kuren cie. Bupati. Eh, eh, aslem kuku kaki sing ngon jak petan cie. Eh, marang ngelah kuren nang panggil bupati. Dadong ci jumah kuren kaki sing somong. Engkén. Tuhan manggil kaki biasa-biasa kan. Ngadén kuren cie. Sopir pribadi. Dadong ci banyar ngadén. Wih. Wadah tegak not cie. Tuh bangké dah tuh. Tuh bakal alih. Ih, adi kalau yo bang idup, yor gumi di penatih. Adi gitu? Ci otoné. Engkén? Wong jak dua kéné. Oh. Wong jak dua kéné, yo ba ketua DPD liak Denpasar Timur. Dadongé? Iya kan Kajeng Kliwon nyebak mulih. Adi bisa? Ngeliak di jalané jok nés ngajak polisi ya. Adi gitu? Dadi montor sama samsat lung tiban. Woi, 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 kena minggu dadi kedis. Dadi kedis, en. Dadong dadi kedis. Oh, ketelun sing mulih-mulih. Woi, jak di Pasar Burung dapatan. Iya, iya. Jok kenes nih. Eh, yén ngeliak tuh udah dadi montor, udah dadi kedis, ngeliak paling luung ngeliak dadi pipis. Woi, woi, woi. Gumi krisis ngeliak dadi pipis paling luung. Dadong uga né bawa rencang ngeliak dadi pipis. Ba dadi pipis, apa mau belanja ke warung. Raga mulih, dadongé bareng mulih. Belanja apa ke peken, raga mulih, dadongé bareng mulih. Uga né abang cang mau belanja ke Indomaret. Cang mulih dadong sing teka-teka. Dia. Maralih makunci di berangkas Indomaret. Dadong itu. Aja. Cicing dong soléh-soléh kan. Ayo, né tuh. Pekelo sedeng tepuk né tuh, pe ratu, pe jeneng, pe cenyem kena awak ci dia. Baik was nasi. Engkén? Luung cara bubul jit bodok kena nasi. Bubul jit bojog. Aja ki. Ada bulan-bulan cang kéné ki. Engkén? Gelem masa nih. Mirip amah liak yang sebeling. Woi, bedik-bedik amah liak. Wah, sing zaman jani sing jado liak. Cek sing percaya, bilang semengan mara bangun. Nas huyang-huyangan apa lénan kena amah liak gitu. Susah tidur. Susah tidur. Asam lambung. Sepa nang liak. Asam lambung. Penyakit jani apa adanya tuh hampir penyakit asam lambung itu jangan dianggap sepele. Ada gitu. Élingan niki semeton sareng sami nggih. Asam lambung pembunuh nomor tiga di dunia. Satu jantung. Jantung. Dua kanker. Kanker. Tiga asam lambung. Oh, ada di ngajang sing gitu pembunuh paling nomor satu tuh adalah sakit pikun. Ada tuh. Oh, bukannya nanang jangan mati pikun, engsap. Engsap mangkihan. Mati. Bungut sih. Sing asam lambung. Asam lambung. Tangkalang penyebabnya apa? Apa? Stres. Apa? Pola makan tidak teratur. Penyet ya gitu, sing ada obatnya tuh, Ki. Ada obat Bali. Kéngkén? Obat Bali, obat herbal. Ané luung. Wénten asam lambung semeton riki ring Sembung? Wénten? Wéh, lén. Wih. Gedé jasan. Luung ja tegak-tegak. Mara kalau jak ngorto. Kerja cara mau balik turis di pantai, bener. Wénten asam lambung? Kak, Bapak asam lambung. Yén wénten asam lambung, catat nggih. Nah, ini bau obat. Bén mani semengan pelapahang yéh. Oh iya, pelapahang. Rodok yéh. Oh. Rodok yéh di panci yéh. Bener. Itu masuk soroh bebungkilan. Oh, bungkil jepun, bungkil nangka. Isén, kunyit, jaé, ceko. Bungkil jepun. Lengkap kan mamunyi. Isén, kunyit, jaé, ceko. Isén lebin. Ada isén lebin. Isén tuh penetral. Oh, ya asal bapak jangan isén netral. Netral. Oh, bener. Tengah yéh di panci saya kata bapak nggih. Ditu masih masuk wangén. Bedik tuh pas liu. Oh, jangan wangén. Bedik. Oh, wangén bedik. Si duri mara masuk babaan, nah niki resep nih. Oh, babaan polé. Si. Babaan isén. Babaan kulit bé céléng. Aman dulu ya. Tuh nang kuah ada ada. Keras ya asam lambung. Ibu di si duri tuh, yé. Monto nasakan. Bapak asam lambung, nggih nika. Babaan bé céléng. Ruwet-ruwet berpikir, nikmati hidup ini bagaikan air yang mengalir. Kadén gitu. Artinya yén selesai raga mayadnya, cara apa adané ayah katur uripé tunas. Kadén gitu nak ikhlas nggih. Nak pejalan i manusa sih saja. Oh. Di ceniké mabatis papat. Oh, ceniké papat mabatis. I manusa mara lekat papat mabatis. Adi papat. Batis dadua lima dadua magaang i manusa. Oh, papat mabatis. Di kelihe mabatis kalih. Ané nyak, dadua mabatis. Dadua mabatis, i manusa bisa ngalih pamupa pira. Nanging yén ning suba tua ditu ya mabatis telu. Nak muani né. Adi ya. Nak muani telu mabatis. Bungut cinet bais dadua tungkat besik to batis to. Oh, tungkaté satmaka batis anggon penuntun. Di suba madan panumayané teka ditu ya mabatis liu. Wah, bisa ngeliak né. Dadi lipan ya liu mabatis. Bais banjar. Aba ka sema mati. Oh. Kéto ke pejalané manusa. Bener, mula kéto pejalané manusa né. Kalau kéné jani mapan ada karya dini saja. Saja. Awak dadi pangayah, lu. Bener. Boleh. Nah. Ada muani yén sing ada luh sing jangkep karyané. Saja. Nah, ada yén suba kéto lan dadi abang. Dadi abang. Luh, pang ada jak beli ngayah jani dini. Woi. Medap-dapan ya. Saja. Harus bersih-bersih. Bener, yén sing iraga mabersih nyén kurin. Nyén yang ngajak ulat singat main. Uduh, uduh, Déwa Agung Istri durus-durus mabaos. Ayo kakaning condong. Apa koné? Bulan sipah nyi, bulan sipah nyi. Mai. Gaya kan apa? Cara sampi ojo gamang nyi gruduk ngénang. Ana caraka. Data sewala. Maka apa jayanya? Jegég ja kena nyi. Ngas kena bon nyi. Eh, nah. Eh, sombong. Kaki nak kenal ngajak ya kadang cising. Masa? Yé. Wéh, nak bo mana bo ke kremasi. Begitu? Ngajak keluargané, Pak, Bu. Mayah 35 bo langsung melinggih. Begitu? Mara bayah 15 ngajak keluargané, dia nulia ajak kremasi kéné dadin. Duh, tuari handai. Bu bilang lah niki sira madué. Manuduk, manuduk. Nyén ngelah angkin aja mak nyi to. Manuduk kan banjir. Jangan aku dipegang ki, kulitku senabatit. Benar gitu. Sensitif. Begaya, kena kaki lah timpalnya makelo kenal ya yo. Oh, ngelah timbal kéné-kéné. Eh, uli ubud di Pangot adané nak sugih, ngelah toko elektronik. Adi tawang, adi? Di Banjar Mas. Adi tawang kaki sugih. Ya, ini lima anak kapal kene sio. Watnya wat, wat. Siapa sih? Sok kenal. Eh, gaya jejak cang bongi kan. Seradi gitu harus halus-halusin. Kaki bang nak pok ki. Nyén. Bang pok nih. Nyén. Nih. Bang pok. Ah? Ya tuh. Né lablab kedelon sing lebang-lebang né. Ada katos genang nyi ratu. Dia lablab aja formalin jangan. Ayo, semasa so samo. Apa? Apa? Aduh, sing tadi nyacat-nyacat tak lo. Ayo tuh macat. Wih, sesaman tuh jane. Telak cang matani. Genang nguli sing bisa. Tekecoangan ae, halusin. Sama lo lo, dari dulu masih sinar lampunya lo, kebadang di dulu. Né nas né kadang cang dong jaksina. Kén nas. Betul. Bol céléng. Hei, adi bol berdua dia. Udah cecam. Takon nang kaki pul. Kiki. Engkén. Kija to ki. Ah. mai. Kaki kal kija? Ka Bringkit. Ngudiang? Né ngentung kuluk, eh. Cang. Cang bisa. Cang takonin ki, cang takonin ki. Nah. Bel. Oi. Ci kal kija? Ka Bringkit. Ngudiang? Ngadep kucit. Dek hetoanga belun sipahnya né cara kah bangsing gitu. Wih, rayuan susah jadi orang cantik ya. Apa? Susah jadi orang cantik. Apa sih petang pingsan? Hah? Apa sih petang senyum san? Rayuan, nah. Rayu. Cuma bodoh ya ngomong. Siapa ngomong ciken? Nah, kembang. Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Eh, jangan mang né duren nyi. Kos kaki. Nyi ngulen busan. Ngalih balian mengaba sandal jepit, di betén ada waluh misi sandal jepit. Da nyi majalan sok seksi, cang nawang taluh nyi betén majepit. Lepas tu. Saja lo. Aku tidak luluh oleh rayuanmu. Bais tu, bais tu tulis. Basa genep isi bais tu. Basa genep kéngkén, orang basa genep. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Sariawan bais. Sariawan kéngkén. Pecah-pecah. Kan sariawan. Tuh. Wah, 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 wah. Sariawan. Né badan batis gembira. Gembira tuh? Kah, kah, kah. Situ adané batis siap, adané tuh dintil. Wi, rayu nang wi. Moge anu. Apa? Anu moge. Apa anu? Oh, terus tolé-tolé kemalu. Ini tolé hanya kira kéné bikul ngucap, Bang. Siapa ngucap? Gedé yéh danginé, Pak. Gedé yéh danginé, Pak, adi anyut tengas téh. Teganyut jenas téh. Né madan dakin gumi. Dakin gumi. Belahan pané, belahan sambel. Artiné? Amahnya. Belahan pané, belahan pasu, ada kéné, ada kéto, kéto maksudnya. Belahan, belah, belah apa? Belahan kan nasi bahasanya. Itu belahan nasi. Tong tang tong teng nong neng tong. Da nyi petantang petenteng, cang nawang nyi bencong. Pas tu. Nyi mula bencong, nyi korang nyi bang nyi luh jani. Buah semangka. Buah semangka. Dono cak gedé. Leleklek nggén pantun nyi, leleklek nggén. Ah, bangsa mana? Eh, ada kakas kekes di ceruk. Krek. Buah. Siapa murci cicing? Lénan kén buah né. Nah. Beli nasi mabegenyol. Woi. Cukup gedang. Maplapah. Artiné? Aman. Bomek lo dadi jelema. Sing matakon benah-benah né. Tapi aku jangan diperkosa ya. Nyé, nyé, kata memperkosa nyi, nyé najum, nyé, no. Tanem cang nas nyintasen. Parokan kaki man. Tolih-tolih iya. Nyén nolih nyi. Melah bungut nyi mamunyi nolah nolih kéné genang nyi ratu. Nyi kéngkén né, iya anggon nyi gaé di soléh-soléh. Kemudian menengil lah kayak ada kemo-kemo. Nah, sing bulun sipah adané. Kenapa? Akah lima. Ada kemo nyi kan? Setrum nas nyi, setrum. Ya ngai pantun tu pang misi arti. Contoh. Neng duri, durine neng. Oh. Nong dumuka, durine nong. Oh, gitu. Meli kesuna jelimang tali. Meli kain ajaleran. Kéngkén to? Meni saja tresna kén kaki. Bang kaki agableran. Eh, kaki, nu kuat. Konén kaki agableran. Saya nyanyi ajak cang. Ini malu. Nak prémbon né ngudiang ngaba tari lepas mai dia. Misi awir lanang. Sing awir. Man? Karena betak pasang. Apa tau? Wah, wah. Ayo, ayo, lawan, lawan. Lawan apa, magending aja? Nah, gending. Bisa magending, busang orang magending. Oh. Magending apa? Jajak besik Solo. Jajak besik Solo. Jajak dua Surabaya. Ada yén besik single, jajak dua duet, jajak telu trio, jajak pat gebiogan. Jajak lima. Meceki. Jajak onyang. Ngaben masal. Magending, ini kan magending sana lagi. Iya. Nyi? Ah, magending, magending duet ya kaki. Oh. Gending apa? Dék Ulik bersama Widi Widiwasa. Eh, Widi Wiyasa. Oh, Widi Widiana. Oh, Dék Ulik bareng Lolo ah. Eh, Lola. Ah. Ini aneh. Eh, Sudarmo, mejing Sudarmo. Eh, Sudarmo, mun Sudarmo, eh, Sudarmo, main, main. Aduh, biji aku. Ada asli ini Gedé Darmo Sulendro. Oke, jangan buka masalah. Jeneng. Artinya gaya ini cara nak engké nak terkejut gitu. Sing nak stroke hidup penjani kan. Aku kan kapak-kapak keluar. Wéh, kadang nih sing pesu-pesu nyeneng. Eh, duet. Yuk. Aku tidak kasih, dikasih keluar sama mama. Tadi sing bae. Orang aku masih perawan. Perawan apa virgin? Oh. Kéné jeneng panak nih, kéné jeneng mémén. Ayo, iya, kéné jeneng mémén, ini sambat nih dini, banat kan. Aku kan punya bunga. Nah, bunga benyi. Ayo kaki. Ya. Heki jabulane sing ngenah uling ibi, ngajegangin gaul, pejalane joh daki. Kijake Bali sing ngenah uling ibi, HP-ne mati, WA sing bales beli. Yo. Beli makulilo. Asik. Sing mawa kini lo. Ngalih rejeki lo, pangada bangi lo. Kita sayang beli, tresna ganti lo, demi cinta beli. Beli mula sepatu senjo. Yang sing percaya beli, yang beli makuli. Ibi hari libur beli, pantes nih beli mah. Jadi yang melali, udah HP-ne mati, dia ngantos beli. Kagak WA sing bales beli. Yo. Curik-curik sementara alang-alang, bogo-bogo keseka. Seperti sedang menego-nego. Ngalih jukut di punya gamal, beli kamar di apasan, beli sing dadi nagal, yang sing demen lebihan alasan. Ayo kaki, yo. Nyunganga, nyungini, iki bunga jejer batu, jeplakan kedeni, de adi lebihan cemburu. Nyunganga, nyungini, iki bunga jejer batu, yang sing Nyak sakit hati, putus cinta ganti pambelu. Mangsi mamang sotong biu, letok, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké. Bangot dadi bangké. Cicing, cicing, cai. Jeneng cicing. Yang né dong. Bima Sanggra nyi sing Suratma. Oh, gitu. Ngomong sekan né nah. Wanania. Hidup lampu, Pak. Hidup lampu, hidup, hidup lampu. Patih. Nunas lugra Ratu, Ida Hyang Sesuunan, angin durus-durus. Durus nyangge. Sira niki undang. Bin makelo prémboné. Hah? Engkelané. Sira niki. Sakit nas. Bo sakit nas, abang ibu topong men gedé gitu nah. Topong men gedé, kéngkén hati-hati. Nyereneng nas. Ketawa, wah apa? Aduh. BH jangan. Ada kecap ya. Paling iya, iya, Musan. Ditu bedengné. Nyén mintonin patih. Ati pin. Wéh. Aduh, Ratu. Berat yang ngajak jelema kéné dina. Aduh, betawang nasa bot, topong nénék apa ngabo naé? Cang baluung dadi jelema ada jelema jelék. Pungut nyining nyén orang nyi jelék. Aduh, jak berat tuh cang kéné menang, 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 menang. Ada cara belabar ya segala munyi ya nyerénéng. Nah, seseng dadi ajak ngorta. Nah, setakon nang adéng-adéng. Tawagang titiang, jeroé saking napi? Saking tuhu manah guru, Joy. Tadi saking tuhu manah, manah. Jeroé, jero, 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 saking napi jeroé? Jeroé. Hah? Jero jogan, Joy. Ada caluh-caluh gitu. Puri, puri, ya. Puri Raharja. Nyi, nyi, nak. Ampura pé banget iki jero saking dura negara napi wastani? Nyén takoné nyi. Ya berat, ya ngajak jelema kéné di Ratu. Tegul, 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 tegul. Yang bawa ayan-ayan ngoyong baju mah. Neng, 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 neng. Adi cara nandan kuluk, Bang. Ini tegul, Bang, ini tegul, tegul. Kau kasih mana Ya, tak pernah sejak dua. Atau, ngono ya nini ngomong, ah. Ketemu jodoh Sang Hyang Dewi Supraba. Pakang bané jak-jak nas nih. Nya ketemu kayu sotong, jak kayu eban nih. Kajang Klion. Kadi Kajang Klion. Bendar. Buah. Purnama dilem. Bebidan. Sing apa? Aku lah mau petong bocah. Udah, Paman. Udah, Paman. Lemé ada bendé. Udah, Paman. Ngejit aja ngorta nih. Udah paman kita ben pok. Det yo rama. Pang yo mau metegul aman nungseng ya yén yo mau munyi pasti kelulung. Kuat ini. Oh, Bang, ini. Aduh, susah aku sih. Semua mengajak aku. Aduh. Wéh, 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 wéh. Éh, ben makelo prémoné. Engké lah né. Sakit jenasé. Yan bonyi ngajak cang makelo nyidup. Kadi kita? Bon awak cangé. Sing idang pulas polon. Wéh, bon awak nyi ke mama laku benang kangin. Apa? Tingas. Apa tingas? Apa? Parfum lén. Apa? Di Kelpi. Apa dah gitu? Minyak kelapa piye? Kan aku punya Syahrini. Apa? Ya, janganlah. Karena aku punya Syahrini. Rizky, tanggung jawab jani da Rizky, kadi ngubuh kuluk belang bungkem dini. Rizky, aku men. Rizky, tanggung jawab. Ada bang ya pasti perkosa cang men orang. Nyén yang bakal memperkosa nyanyi tu né. Yé, di kéné balih. Ada mata kita jeneng nyén yang bakal memperkosa ni kaki tu udah senyak, boh. Yé, kadang ni kéné juang pada kecerengi. Kéngkén? Yang né juang tiban kalin istilah jumah né. Jadi gitu? Coba nyé kalin, kalin betul ke papat pada sing jumah. Yo bang nyuang, yo bang nyuang. Cang juang. Udah, cang bisa mau pengulung, cang bisa. Bén makelo préman. Wéh. Wéh. Wéh, celanoé, celanoé. Amen patih dia. Aduh, érang cang ngajel mau kéné, Ratu. Kenapa sih Tuhan menciptakan manusia seperti itu? Eh, rengi saja gek, kena rengi sempurna hidup nyi. Eh, ulet bical ini, nan. Begitu kéto, kéngkén dia cara Syahrini ke kena nyi memunyi. Dikena tuh, kenapa sih cek ganyal katanya. Ketak ke basah kaki bener. Gaya nyi jeneng nyi, Ratu. Kéto nasi cara bol céléng. Tuhan itu tidak maha sempurna. Eh, manusia itu ciptaan. Tuhan, manusia itu ciptaan. Eh, apa? Tulungin, tulungin, patih, kilit BH. Jak ngencanang jelema, cang kéné dina, Ratu. Adi kéngkén. Cang bener. Betawang apa nas man batang nguning apa nas. Mara ingan asané. Tuh ada ané galungan. Gelungan. Wéh. Dong mau piang niang. Niang nas. Woi. Woi. Jani marni. Tuh, cek, cek. Beluung yang metegul duri. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong. Apa kedar busan? Hah? Maksudnya? Apa kajang busan beli kadi kéné bon, nah? Makejang ketarang nyi kumis nyi ja gures malu tuh, eh. Cek kumis. Di bor bungut itu. Né medang, né medang. Medang. Medang, medang gitu. Isang, isang. Oh, Ratu, cang ujang berat, jang alih gaé kéné dina. Lencang-lencanang jelema, pura pang liu. Ah, sang rawa. Apa nyi pedang nyi? Apa? Nyé, nyé né teko. Sangkala rauh. Apa weruh ring aran? Weruh ring nama Abah. Artiné, oh, kalau artiné kéné, nyén adané ling liga asliné. Betul artiné, sing bisa basa Kawi. Nyi bas ririh, nyi bisa basa Kawi? Aduh. Gogor cengas nyi. Kenapa sih? Beda cengas nyi. Beda cengas nyi. Belah nas nyi, belah. Aku ternoda. Eh. Ternoda. Eh, buaya. Ternoda kudiang sing mana? Ah, jangan lu. Mai. Mai. Mai pangenas sina lampu nyi. Rugi payas. Nanti banyak ya yang tertarik sama aku. Nyi makanya tertarik ke nyi. Sekarang. Ah, sekarang. Bahasa Indonesiané sekogang. Sekegang tuh nak munyi kajan. Kajan. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Beli. Karatan lah gending itu. Tabia marah doang. Tabia marah yo. Kan marah yo. Ah, ah. Tabia merah, tabia marah. Oh. Tabia Maradona. Ah. Ulun danu penelokan Kintamani. Cang sing kemo, cang sing kemo. Udah gitu. Jo. Ngomong namanya. Jalan jani, jani kam Rajapati. Apa alih? Ngalali Bangli. Duun angin ngeroti kembicu lali. Aduh ngeri gati. Ulian au beli ngangerin ati. Durung likat masih entasin beli. Jangan aja kaki sing peduli. Né penting ketemu ati. Karatan, karatan, karatan. Kéné, kéné, Yan, kéné, Yan. Wayan tadi, Wayan, eh. Karadang, karadang, karadang. Oh, karadang. Karadang. Nah, jumunén. Karadang, karadang, kenong nur, nur. Duun, Kang. Keliling aja lagu dong. Karadang, karadang, karadang. Atiné bunga. Wow, ada, ada, tapi yang mana dulu? Karadang, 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 karadang. Bungut kapes limputan. Tuh, gén sanoraina karadang, karadang, karadang. Bawang ada, kul ada, bangun jam dasa, sing ada apa. Beleh tuh, beleh tuh, beleh. Ada ya? Bangun jam dasa, sing ngamah apa. Tuh, ini benar. Jam dasa bangun. Ben makelo prémboné. Wéh, ada gitu. Sakit ci benasé. Abang benci elemen gelantangan, ah. Tarara, tara, tarara, tara, tarara. Asik. Dini beli mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Kau mati ati tu sing bani kaliwat jalan. Reraman atiné. Tarik, Mas. Beli yén kena-kena, luung rasané ketemu di jalan. Bebas raga man madamanan memilih emas di jejekenahé. Lega liang kena beliné. Masih beli di kena tiangé. Jalan jani raga melali. Tiang kal milu di jekenah beli. Jalan jani ke kuta. Gading suba biasa. Lan jani ke sana. Tongos ya mangkal pidan iki. Lan jani ke Sembung. Tongos raga ngaturang ngayah. Abang sida. Ngajegang seni budaya Bali. Asik. Acara torarerarera. Yan iya ganti gendingé. Lan jani ke sétra gitu, Bang. Kemudian tanem ibannya ini ditu. Sang boten matanem sing kangguang kén Sang Suratma. Oh, bener. Bener. Sang Suratma kan nolak. Sang Suratma kan di pedih ngajak nyi to, aduh, apa ya lakar nyi né? Kéweh Sang Suratma. Adi kéweh? Puh, bungkung nyi. Awak lua mau bungkung kéné, Ratu. Permatahan nih. Permata gitu nah. Iya, yang permata kan bisa hilang nih, permatahan, oyong ini. Atau cara jenengnya matah telur gimana ya? Lan jani. Lan jani ke Mrajapati. Ngadah pangot Sulendrawati. Mrajapati cang bawuk. Ulian kéngkén. Kena blabar. Sing dadi ngomong kéto to nak bencana adané sing. Sing kéto makana dini raga totono mulat sarira, introspeksi diri. Kéné makada kadén raga agama Hindu ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, dan manusia dengan lingkungan. Kéngkén carané jani artiné bencana sané suba semoga tidak terulang lagi. Dini ba pamekas raga jani ritatkala petoyan pamekas di Pura Dalem Surya ngiring sareng sami ngrastiti ulang pikayuné mangda jagaté lan sadagingnyane ngemangguang sané mawasta kerahayuan. Tuh, jadi kéné. Betul. Mapan nyai ngajak kaki dini dadi pengayah. Benar. Yadnya suba né madan mamajalan. Patut. Ditu swadarmané nyai kéngkén patutné dadi nak luh. Kéngkén bendan nyi pang dadi nak luh luih pang sing cara sinonggané pang sing cara luh leluu. Luh leluu né punika? Cara punyan jaka, bor nyi malu mara nyi bayah to sing kaki demen. Sing demen. Kéngkén patutné yén suba awak luh, swadarman luhé, jalanang, ritatkala raga. Bener. Ayahé dengang, ayahé aturang. Kebisané. Saja. Yéning kélo. Ada yéning kéto. Yéning kélo. Jalan jani jua madabdab. Madan kanu maya galah, jalan madabdab. Mapan karyané suba mamargi. Mapan yadnya dini pamekas subané madan majalan. Ayah-ayahané suba sidang. Aduh, capul kaki gék sekar. Sayu ati. Wénten tumplir ada i jambul suba lantas maan ngaturang ayah. Dini pamekas sekalané. Dumadak yasané kapangéng. Dumadak ja. Ngemangguang sané mawasta kerahayuan pamekasnyané semetoné driki. Nunas kirang langkung sinampura. Di Sembung sada. Bener. Pamekasnyané damu Ida Betara ring Dalem Surya. Jani suba madan galang. Ngiring mapamit sareng sami. Inggih, Ida dané sareng sami, Gusti Surya kuangin titiang, riantukan sampun mawasta galah, sapisanan titiang jagi nglungsur mapamit. Pastika sampun ring sajeroning tontonané puniki nénten wénten tuntunan, riantukan kawimudan titiang banget nglungsur agung pangampura, titiang kaki. Titiang kabrayasa. Titiang kapul. Ngot. Wénten pangot jagi nglungsur mapamit pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, suksma.